Бәйге майдансығы Ырымбур өлкәһенең башҡорт тарихи-мәҙәни үҙәгенең бәйләнештә селтәрендәге сәхифәһе. Ҡатнашыусыларға килгәндә, ул яңғыҙ башҡарыусылар, үҙешмәкәр коллективтар, ә йәш буйынса сикләнеүҙәр юҡ. Ырымбур өлкәһе таланттарға бай ил. Бында үҙешмәкәр коллективтар һәм йырсылар башҡорт моңдары менән интернет киңлектәрен яуланы. Йәшәй башҡорт моңдары конкурсына ҡатнашып, гран-при яулауыма бик шатмын. Ошондай конкурслар йышыраҡ булып торһа ине. Ойошторған кешеләргә бик ҙур рәхмәт. Ҡатнашайыҡ, йырлап йәшәйек, дуҫтар. Бәйгелә шулай уҡ Башҡортостандан ҡатнашыусылар бик күп булған. Силәбе, Татарстан, хатта Ханты-Манси автоном округынан йырҙар ебәрелгән. Видео яҙмаларҙы абруйлы жюри ағзалары баһалаған. Төрлө йәштәге конкурсанттар ҡатнашты. Балалар хатта күп булды. Улар йырланылар, бейнеләр, төрлө инструменттарда уйнанылар. Хатта сит өлкәләрҙән күп милләттәштәр ҡатнашты. Шуның өсөн бик шатландым, ҡыуандым. Моңло табыштарығыҙҙы тыңлап кинәндек, йәштәрҙең, балаларҙың, ағайҙарҙың, апайҙарҙың инде ҡайһылар бигерәк күңелгә үтеп инде шул хәтлем моңлоларһығыҙ. Һеҙҙе мин ысын йөрәктән, ысын күңелдән барлап килә һәм ҡотлағым килә. Шулай ҙа һөҙөмтә эшләнгән. Иң юғары баһа менән Ырымбур ҡалаһының Туҡ-Соран төркөмө, Салауат районынан Юлдаш ансамбле, Кушнарен районынан Ағиҙел моңдары квартеты, Федоровка районынан Әнүәр Кинйәбаев, Орск ҡалаһынан Наилә Ғабдуллина һәм Хайбулла районынан Айһылыу Байрамғолова билдәләнде. Был конкурста 7-дән ашу ҡатнашыусы булды. Улар Башҡортостан һәм Татарстан Республиканан, Ырымбур өлкәһенән һәм башҡа өлкәләрҙән булдылар. Күп кешеләр рәхмәт һүҙләрен белдерҙеләр. Был беҙҙе тағы ла ҡыуандырҙы һәм беҙгә дәрт өҫтәне ошондай ҙур матур конкурстар эшләргә. Йәшәйле башҡорт моңдары конкурсында Маһи Сәрүәр башҡорт халыҡ йыры белән сығыш эшләнек. Шундай конкурста беҙ беренсе тапҡыр ҡатнашабыҙ һәм гран-при яуланыҡ. Шуңа беҙ бик шатбыҙ. Конкурсанттар бигерәк күп булды. Бөтөн ҡатнашҡан кешеләрҙән жюри ағзаларына рәхмәтемде белдергем килә. Киләсәктә лә шундай матур, һәйбәт конкурстар үтеп торһон. Беҙ ҡатнашып торабыҙ. Йәштәр, ижадыбыҙҙы һүндермәйбеҙ, үҙебеҙҙең телебеҙҙе онотмайбыҙ. Бергәләшеп үҙ телебеҙҙе һаҡлайыҡ. Бөтәгеҙгә лә сәләм! Бәйгелә ҡатнашыусылар да, тыңлаусылар да ойоштороусыларға дәррәү рәхмәттәрен белдерә. Йөрәктән сыҡҡан йылы һүҙҙәр бындай сараларҙың кәрәклеге хаҡында һөйләй. Тимәк, башҡорт моңдары йәшәйәсәк әле. Лилиә Һөлөүлина, Наил Артыҡаев, Өфө.